Niata karon padulong sa langub. So mosulod kita. So daghan kayo. Karon ang mosulod yaning langub nga naa sa ilawom sa bato sa isla. Makita po dito ang mga hinampas nga balud sa dagat. So mauli gini pero medyo lisod-lisod sudlon kay hagipot man ang dalan pero adunay hagdan nga putaw. So medyo safety raman pod. So dapat gyud suliton ang atong pag-ari kay nagbayad man tag entrance fee. So kailangan suliton nato kay at least na naman ta dire. So aron mga makakita pod ang katong wala pa maka anhi diri sa Crystal Cove. So at least ma-view po nila daan nga nindot day kaayo ni nga isla. So dapat aron masuportaan po nato ang turismo dinhi. So una aron mabuhi po sila ang mga tao dinhi nga mananagat. Na sila yung mga trabaho sa ilang mga anak nga mag tourist guide o unsa pa na din ha. So mabuhi gyud sila. Dili na sila kailangan mo langyaw pa sa laing lugar sama sa Manila, sa Cebu aron dili na maghuot ang mga tao. So mao ni mga kahigalaan maanindot kayo. Bugnaw ang lugar sa ilawom sa bato na diri sa langob. Medyo di kayo ni dako nga langob, medyo gamay-gamay ra gyud hinuon. Pero nahimo siyang tourist spot gyapon kay nindot man kay tanawon. Magpa-picture diri daplin sa dagat, kaning dulo sa dagat gyud ani sa bato. So makita nimo diri mga hinampas nga balud nga medyo makahadlok pod kay kusog hampas sa bawon. Delikadong mataga ka dito. Madala sa balud ay pagka-delikado. Labi na di kayo kakamaw mo langoy. Bisag kamaw langoy pero medyo delikado kay bato hait ang mga bato. So mao na atong nakita pa dire. So kay tungod maglisod man tagliso kay daghan man kayong tao naghuot yun mi dire karon. So naglisod posisyon. So mao ni makita nimo nga sa gawas sa dagat. So yung anak kusog ang mga balo din ha. So delikado kayo nga maligo ka dira. So not advisable kay kuyaw. So walay lifeguard ang nakaatang dire. So naay tourist guide ra. So muna amping yun ang tanan. So mo ni kani naghuot yun daw namin dire. So wala na naghuot basta makita lang ang view dire masulit. Sulit ang among bayad. So dili man kamahayan hindot pod. So okay kayo kamong wala pa kari. So ari na